Sang ureuëng nyang dong rab binéh kulah nyan ureuëng klong. Meugeupeurayeuk teuk su keu lhée goe geuulang deungon lafai, "Assalamualaikum." Hana cit geujaweueb, hana geupupée, hana geupakoe. Beungéh mak sahabat meugeujak teuk deungon toe meugeutampai teuk. Boh kiban han geutampa roh droeneuh hék geubi saleuem hana geujaweueb, padahai huköm bi saleuem su. Keupeue sulet? Sunat. Tajaweueb saleuem huköm jih wa. Beungéh sahabat wab jaweueb, wab saleuem hana geujaweueb meugeutampai teuk. Óh lheueh geutampai tanyong lé ureuëng keunong tampa, "Hai, soe droeneuh kok beurani-beurani jih jak tampa lôn? Emangnya lo siapa gitu loh?" Bahasa awak gampông payah tui. Lé gata hana peureulée tahu soe lôn, nyang pokok saleuem ulôn bi pakon hana taseuôt. Teuma droeneuh meukan tampa aju lôn, lôn nyoe na neuteusoe? Hana. Watée neukalon raut wajah lôn, lôn na dua mata, neukalon lôn na dua gaki, neukalon lôn na dua jaroe, seolah-olah lôn sidroe makhluk, sidroe manusia. Beuneuteupeu lé droeneuh nyang bahwa lôn nyoe memang makhluk Allah, tapi lôn nyoe bukanlah makhluk nyang dibangsakan kepada manusia, melainkan lôn makhluk nyang dibangsakan kepada jin. Ternyata, nyang hana jaweueb saleuem bunoe nyan, jin. Lôn ci ulang sigoe teuk, lôn keuneuk kalon payah tui nyoe na jin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyan, trok bak aneuk jin ka iseuôt. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Allazi lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. أما بعد. لأول وهلة هيا بنا أن نشكر إلى الله الذي قد أعطانا عمرا طويلة حتى نستطيع أن نجتمع في هذا المكان الشريفة. صلاة وسلاما على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله، هو الذي قد حملنا من الزمان الجاهلية إلى زمان الماهرية. طيب، أقوم بين لديكم جميعا لأتكلم قليلا. يمكن أنا أتكلم باللغة العربية، ويمكن أنا أتكلم باللغة الإنجليزية، ويمكن أيضا أنا أتكلم باللغة اليابانية. In the name of Allah, the Merciful and the Beneficent. Him only you worship and Him only you acknowledge. Selawat and salam to all Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, son of Abdullah and Aminah, was from the darkness to the light. Tonight I stand in front of you all, just I want speak about. Bék lé mak gét that simak, na phom. Ha? Hana? Idroen ayah? Eh, na muphom? Muphom gak ureueng nyoe. Makna jih leubeh kureueng, bak phon that langkah mari saban saré tapuwoe ubena jeuneh pujoe. Nyang mantong meusapat di ateueh rhueng peurmukaan bumoe Allah. Nyang mana lé Allah Azza wa Jalla sampoe saat nyoe mantong neuplè rahmat dan nikmat keupada geutanyoe. Sehingga bak malam nyang sangat mulia raya nyoe lé geutanyoe mantong bisa tameunafah, mantong bisa tagrak langkah tameunuju keunoe teumpat nyang sangat mulia raya. Allah nyang seunantiasa geubri dan geuplè rahmat dan nikmat keupada geutanyoe. Sehingga bak malam nyang sangat mulia raya nyoe, tanyoe ka teumasok dan ka teugolong keupada golongan hamba Allah, dan jua tanyoe ka teumasok dan ka teugolong keupada golongan umat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terutama sekali nikmat yang sangat luar biasa yang tiada banding bila dibandingkan dengan nikmat-nikmat yang lain. Hana bandeng bila takeuneuk bandengkan dengan nikmat iman. Hana bandeng bila takeuneuk bandeng dengan nikmat Islam. Luar biasa nikmat yang terutama sekali Allah berikan kepada geutanyoe, yaitu Allah neupeujeuet, Allah neuciptakan sidroe makhluk yang luar biasa dahsyat tiada banding bila dibandingkan dengan makhluk yang lain. Allah neuciptakan sidroe manusia yang luar biasa dahsyat tiada banding bila dibandingkan dengan geutanyoe manusia-manusia biasa. Itulah Allah neupeulahé sidroe makhluk. Itulah Allah neupeulahé sidroe insan, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab karena nyan, nikmat yang terutama sekali, yang luar biasa dahsyatnya, yaitu nikmat Allah neupeulahé Nabi Muhammad. Allah neupeulahé Nabi Muhammad. Óh lheueh nyan teuma barô dilikot dibak nyan, Allah neubri dan neuplè keupada geutanyoe nikmat iman. Pajan na iman? Óh watée tanyoe ka tameuagama Islam. Pajan na Islam? Óh barô that óh watée Nabi neuba ajaran. Maka oleh sebab karena nyan, yang terutama sekali, yang paling teratas, nikmat yang sangat luar biasa, Allah neupeulahé sidroe makhluk, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat iman dan nikmat Islam. Berbahagia bagi mereka-mereka yang masih Allah berikan nikmat iman. Karena soe sibarangkasoe nyang Allah bri nikmat iman, ureuëng meuiman ayah, ureuëng meuiman mak, ka teuntée dan ka pasti geuhnyan geumeuagama deungon agama Islam. Namun, cukôp na rugoe, cukôp na weueh teuh. Bila mana lé Allah Azza wa Jalla hanya neuplè keupada geutanyoe, hanya neubri keupada geutanyoe nikmat Islam, tanyoe lahé di bumoe nyang mayoritas ureuëng geumeuagama deungon agama Islam. Tanyoe lahé dari ureuëng syiek teuh, mak teuh deungon ayah geumeuagama Islam. Tanyoe lahé keunoe u nanggroe, keunoe u gampông nyang mayoritas ureuëng lam gampông payah tui nyoe geumeuagama deungon agama Islam. Tanyoe lahé keunoe u nanggroe, óh tée ka talahé, tapeugét tiôn kartu, geupeunan deungon KTP, meutuléh bak KTP, geutanyoe beridentitas agama Islam. Namun, ureuëng nyang geumeuagama deungon agama Islam gohlom teuntée geumeuiman keupada Allah Azza wa Jalla. Maka bak malam nyang sangat mulia raya nyoe, nyang hadir bak teumpat nyoe mak, nyang hadir bak teumpat nyoe ayah, bisa kita buktikan mana orang Islam, mana orang yang beriman. Ureuëng meuiman nyang teugrak langkah, teugrak até dari rumoh, menuju keunoe u teumpat nyoe, hana laén tujuan melainkan untuk mencari ridha Allah, untuk mengharap syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keu jeuet ateueh teubukti, toh ureuëng nyang kira-kira na iman, toh ureuëng nyang kira-kira lipéh iman. tabuktikan setelah pariwara berikut ini. Na eu teunteuk, toh ureuëng nyang teubai-teubai iman. Toh nyang lipéh-lipéh, nyang kira-kira lipéh bagaih geujak woe. Oh, teubayang. Iman maksud lôn. Nyang leumoh-leumoh iman, teugerak langkah tabeudôh tajak woe kareuna mungken hana meukeunong bak mata, hana paih bak ôn punyueng sehingga tabeudôh tajak woe. Kareuna jak tanyoe malam nyoe jak dakwah bukan kareuna mengharap ridha Allah, bukan kareuna mengharap syafaat baginda Nabi Muhammad, sehingga duek droeneuh malam nyoe mak meutuwah, ayah nyang mubahgia, sia-sia, hana arti bak Allah bila mana neujak malam nyoe kon kareuna Allah, kon kareuna Nabi. Di antara laén lom mak nikmat nyang sangat luar biasa. Nyang kadang ladôm geutanyoe tuwoe teuka nikmat Allah. Bahkan ramé bak babah geutanyoe ureuëng Aceh pada umumnya. Rab tieb sabe tadeungoe bak babah ureuëng Aceh peue geukheun, "Ya Allah, seumaken siuroe, seumaken udeb lôn, seumaken meuteng paneng, ya Allah. Ya Allah, seumaken siuroe, seumaken udeb lôn sang seumaken susah. Ya Allah, seumaken siuroe sang seumaken udeb lôn seumaken leumoh." Lupa akan nikmat-nikmat lain yang Allah berikan kepada geutanyoe. Sehingga geutanyoe han meugeusé daripada ayat Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Seandainya tanyoe umat daripada baginda Nabi, seandainya tanyoe hamba daripada Allah, tatem berterima kasih. Berterima kasih dengan ucapan alhamdulillah. Tatem syukur terhadap nikmat Allah. Janji Allah akan geutamah-tamah nikmat kepada geutanyoe. Bila sebaliknya, seandai jih geutanyoe takufur, han tatem berterima kasih terhadap nikmat Allah, maka geutanyoe akan tergolong kepada manusia nyang akan teungoh geupeutamong lé Allah lam nuraka dan akan geuberikan azab nyang sangat dahsyat. Mak, eh, mak, teulheueh neuseuôt bèk meuhi that ureuëng klo. Eh, mak, meutuwah. Keunoe ngieng, perhatikan ke papan tulis, keunoe ngieng. Kadang tanyoe tuwoe teuma keu nikmat nyoe, keunoe ngieng. Lam siuroe simalam 24 jeuem Allah bi watée untuk tanyoe meuudeb, ayah. Lam siuroe simalam Allah bi keuseumpatan 24 jeuem. Lam saboh riwayat, lam saboh kitab neujelaskan, tanyoe meuudeb di ateueh rhueng donya nyoe 24 jeuem lam siuroe simalam. Lam 24 jeuem Allah bi keuseumpatan. Kadang tanyoe tuwoe nyan meurupakan nikmat nyang sangat luar biasa. Meunyoe hana nikmat nyan, nikmat-nikmat laén han tarumpok rasa. Putra Teungku, lam 24 jeuem Allah geubri nikmat keupada geutanyoe 24.000 goe tarikan nafas. Mak, lam 24 jeuem Allah geubri keuseumpatan keupada geutanyoe 24.000 goe tarek na. Na neuteupeue nyan nikmat. Nikmat Allah nyoe mak lam tieb uroe tieb sabe tahirup tapeuleueh lé geutanyoe. Nafah lé geutanyoe tatarek, tatarek-tarek peuleueh. Lam siuroe simalam 24 jeuem 24.000 goe Allah bri. Kadang droeneuh na nyang ceubeuh babah neukeuneuk bileueng, silahkan bileueng. Mulai malam nyoe jeuet neubileueng phon neutarek nafah, insya Allah abéh malam singoh maté neuh. Bak neubileueng-bileueng nafah nyang ka neupeuleueh. Meuseandainya nyan nafah nyang ka lheueh Allah bri mak, geulakée bayeue sah-sah saja. Tapi gohlom peureunah tarumpok lam saboh ayat, gohlom peureunah tarumpok lam saboh kitab, gohlom peureunah tarumpok lam saboh hadis. Nyan nafah nyang ka lheueh Allah bri mak, Allah lakée bayeue. Meuseandai jih Allah geukeuneuk lakée bayeue sah-sah sa. Keunoe ngieng mak ya hai. Nyan putra nyan. Lampu. Lampu nyan pakai listrik. Listrik nyan mak meunyoe teukeudi hana ngon tabayeue atau pocor teuh ka habéh, udeb peue maté? Udeb peue maté? Meunyoe teukeudi hana tabayeue ngon PLN, sungguh lampu han ipeuudeb, ipeumaté ka nyoe. Pajan barô ipeuudeb lom keulayi, 'oh watée ka lheueh taba. Pajan barô udeb, meunyoe memang hana tatem bayeue, tacok nyan talon listrik, lam leubo taculok, insya Allah udeb lom keulayi. Nyang lôn keuneuk peugah putra mak nikmat. Meungon manusia mantong inoe donya tameuudeb nyan listrik nyang tanyoe pakai lam 24 jeuem payah bayeue mak. Meuseandai jih Allah geukeuneuk lakée bayeue sah-sah saja. Sabé treb, sabé le, sabé jai that. Siuroe 24 jeuem, lam 24 jeuem 24 ribée goe tarekan nafah. Lam sigoe tarek nafah geulakée bayeue lé Allah 100 rupiah. Mak, lam sigoe tarek nafah droeneuh geulakée bayeue lé Allah 100 rupiah. Siuroe 24 jeuem, lam 24 jeuem droeneuh payah neubayeue nyan nafah nyang ka lheueh neutarek 2 juta 400. Mak, 2 juta 400 payah kubah péng tiep uroe kirém keu rekening Allah. Na tom ka meulayeue kirém-kirém. Mata nyang kana tuwoe nyoe. Padub na le ureuëng bersyukur, berterima kasih terhadap Allah. Padub na le ureuëng watée saáh mak, watée singoh beungoh neubeudôh, neukalon droeneuh mantong meunafah. Kata-kata pertama yang keluar lé sidroe ureuëng inong nyang geumeuéh ngon lakoe, peue phon kata-kata nyang teubiet? "Hello my baby, kau masih hidup, I love you forever." Sidroe lakoe pih watée saáh geubeudôh, peue phon kata-kata nyang teubiet, "Duhai my honey, kau masih sehat, I love you juga forever." Ya aneuk-aneuk dara, watée saáh phon dibeudôh, peue peuteubiet kata-kata, "Oh my God." Kadang-kadang na nyang model ladôm nyan beudôh, ôk mantong meugeureupeue, mantong meugeureumpang, cok HP selfie. Teungoh beudôh, ha, ha. Nah. Aleuh foto, aleuh potret, cok tik siôn lam Facebook, tuléh kata-kata, "Baru saja bangun tidur masih rambut berantakan, kalau yang suka like saja, yang tidak abaikan." Padub na le ureuëng watée saáh geubleuet ban singoh beungoh geu-eu mantong meunafah, geuucapkan kata-kata syukur kepada Allah dengan salah satu kata-kata yang sangat dipinta oleh Allah. Sikrek mantong kalimah nyan neukheun, insya Allah laén nikmat geubri lé Allah. Peue takheun mak, watée saáh singoh tabeudôh, ta-eu mantong meunafah, peue takheun? Innalil, mubuet. Pane innalillah, roh innalillah watée ka maté. Nyan pi gob kheun. Peue takheun alhamdulillah. Di saáh neubeudôh, singoh neu-eu mantong meunafah, neuucapkan salah saboh kata-kata, "Alhamdulillah." Ya Allah, mantong neubi ya Allah keuseumpatan keu kamoe untuk menghirup udara Droen ya Allah. Nyoe nikmat nyang sangat luar biasa. Meunyoe hana nafah, kira-kira jeuet neujak u blang? Meunyoe hana nafah idroen ayah, jeuet kira-kira neujak mita raseuki? Inan si wa wakireuh neujak hana seupah lé, ya, hana jak lé. Meunyoe nafah teuka hana lé, teutapeue nyang hanjeuet tapeugét. Maka ucaplah kata-kata yang pertama sekali adalah alhamdulillah. Kemudian lam siuroe simalam 24 jeuem geubri watée lé Allah. Lam 24 jeuem mak nikmat nyang sangat luar biasa, kadang tanyoe tuwoe teuh. Peue nikmat Teungku? Lam siuroe simalam 24 jeuem Allah neubi keupada geutanyoe keuseumpatan 12 ribée goe keudipan mata. Mak, mata neukleb neubleuet, neukleb neubleuet nyan kon kleb geutanyoe, kon bleuet geutanyoe. Neukleb neubleuet, neupet neukab, neubeudôh neubuka mata neupet. Tableuet pet, tableuet-bleuet pet nyan peuneupet neupeubleuet lé Allah Subhanahu wa Taala. Siuroe simalam 24 jeuem, lam 24 jeuem Allah geubri keuseumpatan untuk beukeudip mata. 12 ribée goe keudipan mata. Padub na le ureuëng watée saáh geubeudôh, teungoh beungoh. Geukalon watée saáh geubeudôh mantong deuh geukalon donya. Mantong deuh geu-eu peurumoh, mantong deuh geu-eu lakoe geuh, mantong deuh geu-eu aneuk. Padub na le ureuëng nyang mengucapkan kalimah alhamdulillah. Nyoe mak meutuwah payah neuingat. Meunyoe hana nikmat nyoe, meuseuseandai jih lé Allah, nyoe bék ceurita bayeue lé. Meunyoe tingkat ceurita, meunyoe geuneuk peuglong aneuk mata, saho han leupah teuh. Teuglong aneuk mata ikira lé ureuëng peue ban geutran ék kreueh. Atau si pike lé ureuëng burông. Teupet, teupet sabe-sabe meunyoe hana geukeuneuk peubleuet lé Allah pih meuramah. Ék droe that keumah tarah. Maka nyoe merupakan nikmat yang sangat luar biasa. Sering-seringlah ucapkan alhamdulillah. Ucapkan alhamdulillah. Teuma Teungku, meunyoe sigoe-goe na pengumuman nyang meunasah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Apa Raban bin Apa Raben. Contoh. Nyan peue takheun? Alhamdulillah. Nyan bèk alhamdulillah. Nyan kon nikmat, musibah bagi geutanyoe. Peue lom uroe nyoe takalon, siuroe seumaken treb, donya mak seumaken toe deungon kiamat. Uroe nyoe geupeulahé tanda kiamat nyang sangat luar biasa mak. Pat di Aceh Utara, di Paloh Gadeng, Abu Mustafa mak meutuwah ka neucok pulang lé Allah. Salah saboh tanda kiamat seumaken dekat. Inilah membuktikan Allah ingin geukeuneuk buktikan neusaboh-saboh, sipat dua pat, siuroe dua uroe, ulama seumaken treb, seumaken gadôh-gadôh. Kira-kira mak, meunyoe teukeudi lagèe ulama meuninggai, ék na soe peugantoe langsong singoh? Goh teuntèe lom lam 1000 sithon. Meunyoe taeu keu dali, meunyoe taeu keu adat, nyoe hana treb nibak nyan, mungken ka neuwoe bak Allah, Abu Tumin tameulakèe beupanyang umu. Paki meunyoe seandai jih nyoe peureuté labang donya, Abu di Mudi, Abu di Kuta Krueng, peureuté-peureuté ureueng nyang geutanyoe takzim nyoe mak, para alim ulama Allah, seumaken siuroe neucok pulang lé Allah. Nyoe peurtanda bahwa sangat luar biasa bala bagi geutanyoe, yaitu Allah geukeuneuk peuleumah bak geutanyoe. Nyoe keuh nyoe mak tanda kiamat nyang sangat dahsyat. Kemudian di likot nibak nyan, seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Saban saré tapuwoe keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam jahiliyah, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam yang tidak tahu ke mana arah kita menghadap. Alhamdulillah, dengan perjuangan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an uroe nyoe tanyoe ka terarah, geutanyoe ka tameuho-ho, tameusti geutanyoe peukeue, dan geutanyoe ka tateusoe soe nyang meusti geutanyoe seumbah, yakni Allah Azza wa Jalla. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem juga hana tuwoe ulôn tuan ucapkan. Sama-sama kita memberikan kepada seluruh para sahabat-sahabat beliau sekalian, nyang mana lé sahabat Rasulullah ka saban saré sapeue kheun sang sineusat meudoa. Beutôi-beutôi bak sahabat Nabi makna tanyoe, para sahabat Nabi watée saáh geuteubiet dari rumoh, para sahabat Nabi watée saáh geukeuneuk jak muprang, nyang geutinggai rumoh nyan geugasat lam até memang tinggai untuk seulama-lama. Sahabat Nabi watée ka geujak mak meutuwah, mereka rela anaknya menjadi yatim, mereka rela istrinya menjadi janda, bahkan rela nyawa melayang di ujung pedang demi mempertegakkan kalimatul haq, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kemudian di likot nibak nyan takzim wal ikraman ulôn tuan, terutama sekali al-muhtaramun al-mukarram, gurée-gurée geutanyoe bersama, walid, abati, abon, abi selaku pimpinan-pimpinan balai pengajian, pimpinan-pimpinan pesantren, pimpinan-pimpinan dayah. Jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada seluruh gurée-gurée ulôn tuan nyang na di sinoe maupun nyang na di pat-pat laén nyang mungkin ka hadir nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan lakée meuáh beurayeuk that meuáh. Karena malam nyoe duhai gurée-gurée ulôn tuan nyang dong di hadapan droeneuh nyoe mak, lôn kon aneuëk daripada Nabi Muhammad, lôn kon cucoe daripada malaikat Jibril. Lôn malam nyoe mak, aneuëk manyak cirét nyang barosa ban lahé, mantong jiôh that deungon iéleumé peungeutahuan. Maka rayeuk meuáh ulôn tuan lakée bak gurée-gurée ulôn tuan, bila mana na tutoe na kata-kata meusipak keunoe gatéh droeneuh teuk, teuleubeh awai gurée ulôn tuan lakée meuáh. Kemudian, takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong kepada al-muhtaramun al-mukarram selaku imum syik masjid, imum meunasah, nyang sibagoe ureuëng nyoe sibagai peumimpin dalam nanggroe. Ureuëng nyoe mak meutuwah, uroe ngon malam geupapah bak geuteumike keu geutanyoe. Seunantiasa seulalu sabe-sabe mak meutuwah geutem teumike keu geutanyoe masyarakat. Lé Teungku Imum Masjid tugaih geuhnyan geuteumike putra lam gampông geuhnyan, beuban saboh gampông, Sebagaimana malam nyoe tameusapat, nyang na lôn seumike lé Teungku Imum, peue mak meutuwah, beumeusapat pula singoh lam blang padang mahsyar bersama Nabi, beusapat juga beusaboh geutanyoe singoh dalam syurga Jannatun Naim. Maka tugaih lé Teungku Imum lam gampông mak meutuwah untuk ureuëng peutunoe, untuk ureuëng peuturi geutanyoe Allah Azza wa Jalla. Ilikot nibak nyan juga hana tuwoe ulôn tuan, takzim wal ikraman kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, dan ubé-ubé na ureuëng nyang tuha-tuha hi nyang ka hadir nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Lé Teungku tuha peuet dan tuha lapan nyoe juga ureuëng-ureuëng mak meutuwah, ureuëng teupiléh. Meunyoe jameun nyang duek keu tuha peuet nyan mak, ureuëng nyang na iéleumé agama, na iéleumé tauhid sajan geuh, na iéleumé fiqah sajan geuh, na iéleumé tasawuf sajan geuh, na iéleumé mantek sajan geuh, maka geukheun ureuëng tuha nyoe tuha peuet, ban peuet boh iéleumé na sajan geuh. Beda ngon ureuëng tuha uroe nyoe. Wak puwoe tu. Insya Allah, tapi hana inoe bak ulôn tuan ideh. Hanjeuem tapakèk tuha peuet. Model awak weng chip bak jambo jaga tuha peuet. Inoe hana, kayo. Alhamdulillah. Dilikot nibak nyan. Penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong kepada Teungku Keuchik dan kepada seluruh staf nyang na lam gampông Paya Tui, Dayah Baru nyoe. Juga takzim wal ikraman ulôn tuan kepada ketua pemuda, ketua pemudi dan kepada seluruh pemuda-pemuda gampông Dayah Baru nyoe. Yang alhamdulillah dengan berkat perjuangan mereka terlaksana acara yang sebagaimana kita inginkan. Dari bunoe seupôt mungkin ka dimeureuôh reuah. Dari bunoe seupôt mungkin ka dimeususah payah, sehingga malam nyoe terjadi dan cukup lagak watée takalon ateueh mimbar sang rab bacut saho ngon peulaminan, dihiasi oleh lampu yang berkedap-kedip, ditambah juga dengan bunga-bunga yang indah rupawan. Dari phon meunjak Ipa Iyub na bungong jamis janda miskin. Kiri ngon kanan meunurot kalon nyan jaka janda kaya. Nyoe sayang nyang ikheun awak nyoe janda bolong. Nyang pokok dihiasi untuk sehingga lagak pentas bak malam nyoe. Lagée teupeue that sang teungku gohlom. Adak meudeh kon bék bungong nyoe ipeuduek, bungong-bungong nyang nyoe. Kaum nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia dilikot nibak nyan. Penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong kepada teungku protokol nyang ka lheueh geuprotokoli ulôn tuan peuguyue ék sijenak watée. Juga hana tuwoe cit penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada Teungku Zubir selaku po son. Ngon wat gara-gara na son geuhnyan malam nyoe sehingga sulông tumboh sampoe u luwa. Kemudian penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada teuntara-teuntara Allah. Nyoe peureuté-peureuté peujuang nanggroe, peureuté-peureuté peutimang bansa, peureuté peutimang-peutimang agama. Hai, ubé raya penghormatan keu awak kah, keunoe katimak ilée. Nyoe gawat droe keuh. Na jak beuet mandum. Nah, subhanallah, beutôi na jak beuet mandum nyoe. Nyang inong-inong na. Na jak beuet mandum. Pisang lagée hi-hi hana yo. Nyang na yo. Ka meuruku hi sibalek ka keumukub tang. Na jak beuet mandum. Bék lé lôn keuneuk tré sigoe, meunyoe beutôi na jak beuet meuri jeuet. Lôn tré sigoe jeuet. Sambông. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad. Masya Allah, meuri makna ijak beuet, ci aneuk dara nyang inoe-inoe nyang beuet. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Meuri mak na beuet mandum, na beuet mandum, ha? Ci taterima itu ka? Keunan ngieng. Ci neusambông ba? Bèk. Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun. Awak nyoe teuh dipai. Kata, "Oh, agak," kata, "Oh, ima." Buka. Kaum nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia, penghormatan rayeuk kepada tentera-tentera Allah sebagai pejuang-pejuang agama ukeue. Saban sare tameudoa, tameulakée, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeujeuet ya Allah aneuk kamoe sibagoe aneuk nyang saleh-saleh, aneuk nyang akan tulông ureuëng syiek dari lam alam barzakh, sehingga singoh ureuëng syiek mungken ka geutamong lam neuraka, beuék jitarek lé aneuk untuk tamong dalam syeuruga Allah." Juga hana tuwoe takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukôp meulambong jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada seluruh undangan Allah, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia, nyang ka hadir bak malam nyang sangat mulia raya nyoe, nyang ka troh teuka lé malam nyoe. Karena lagée ulôn tuan peugah bunoe, meusaukira, meuseandainya niet nyang neujak keunoe kon karena nyang lagée lôn peugah, maka bagah-bagah mak neugantoe. Meunyoe tujuan peulaén seulaén untuk neujak mita ridha Allah, meunyoe tujuan laén seulaén untuk mencari syafaat Nabi Muhammad, meunyoe kon tujuan laén untuk jak deungoe dakwah, meunyoe na tujuan seulaén daripada tujuan nyan, nyoe mak beudôh jeuet neujak woe hana masalah. Karena pakon? Rugoe duek droeneuh lam bôn, rugoe duek droeneuh inoe bak teumpat nyoe, karena hana sapuna singoh di yaumil qiyamah. Ubé ilée lôn tanyong ilée, oh, nyang ka neujak keunoe nyoe peubuet nyoe. Lagi tapeugah haba ngieng tangen goe. Nyang ka neujak keunoe nyoe peubuet nyoe. Neujak deungoe dakwah. Beutôi mak neujak deungoe dakwah? Beutôi. Berarti meunyoe neujak deungoe dakwah, keusimpulan jih berarti watée habéh dakwah barô neuwoe. Meunan? Beutôi. Hana neuwoe enteuk bak teungoh-teungoh dakwah. Kadang-kadang meunoe na ladôm ureuëng mak geujak dakwah, nyan ladôm cit geujak geujak kalon teungku toh. Meuntang kira teungku meukeunong ie mata, watée kalon teungku paih lagée peureulée geuh nyan, nyan geuduek. Meuntang kira teungku watée kalon hana paih, nyan beudôh jak woe. Bék lé lôn tanyong, kira-kira malam nyoe teungku watée neukalon ie mata na paih? Seb ganteng teungku. Teuka eu rab-rab hi Aliando. Ta eu meulikot, ta eu meukeue hi Ali Budok. Abéh lé na keucewa neuh. Na keucewa neuh. Du-du aneuk dara seurentak isot hana boh pane keucewa teuma. Ya abah lôn tuan peugah bunoe. Rab-rab hi awak nyoe PMM filem bak SCTV. Buka, bék nyan tujuan mak, meunyoe nyan tujuan rugoe neuh malam nyoe. Kemudian meunyoe seandai jih malam nyoe tujuan neujak keunoe mak untuk neujak deungoe lucu nyoe pih rugoe. Karena bak ulôn tuan ayah, bak ulôn tuan mak, hana lucu lôn lagée meunoe droe lôn, hana lôn peuleubeh, hana lôn peukureueng. Nyan pat salah sidroe gurée ulôn tuan mak Teungku Sariulis, beliau saboh neubeuet ngon lôn saboh bantai éh watée dayah. Mungken jeuet neutanyong nyan saboh leting ulôn tuan beuet geudooh that kiban lôn. Ulôn tuan meunyoe idéh dayah mak dihôi kon Teungku Miswari. Matang klo. Meunyoe neujak tanyong Teungku Miswari hana ituri soe sineuhôi, i matang klo. Dumna na klo lôn Teungku, pokok jih meunyoe klo han meumada ngon klakson. Nyang ba ukuran, 3 minggu kujak u dayah, ka geupasoe lam peunjara. Peue salah idon Teungku, salah lôn kusok silop siblah sapu. Siblah ata droe, siblah ata Teungku. Bak geupareksa ka bak aki lôn geuramah kupasoe lam peunjara. Hana treb dibak nyan 3 minggu keumudian, rumpok tamong got idéh dayah Mudi Mesra, rab 2 kilo got panyang mak dari phon tamong bak Komplek Putra teubiet bak Komplek Putri. Meunyoe teubiet bak Komplek Putri, tiep uroe kutem tamong. Nyak nyamban ukuran klo mak meudoa. Maka uroe nyoe, malam nyoe, nyoe lôn lakée meuáh beurayeuk that meunyoe nyan tujuan beudôh neujak woe hana arti. Keumudian na model ureuëng jak dakwah, nyoe jak deungoe lagu. Nah. Ha? Nah. Nyan pih lôn lakée meuáh beurayeuk that meuáh. Ulôn tuan mak lagu kasidah kon hanjeuet lôn. Lagu insya Allah kon meusaboh, saboh album insya Allah keumah. Tapi malam nyoe hana lôn keujeuet kheun lé lagu mak. Ka lheueh geukheun lé gurée geutanyoe, ka lheueh geukheun lé syekh ureuëng gampông geutanyoe bunoe mak. Ka lheueh neudeungoe kiban su geuh, kiban lagak, kiban indah. Ilôn ipat lôn duek bunoe mak, teuh lôn deungoe gobnyan meulagu meuhang bulée lôn. Cukôp lagak tui beudôh ubena bulée, bagi nyang na bulée, nyang hana bulée pih teupeu beudôh. Lagak that su geuh. Maka ilôn watée saát gobnyan ka geumeulagu, ya lôn, han lôn keujeuet meulagu lé pakon. Meuseubiet lôn meulagu lôn, lôn takot eunteuk kon meubulée neubeudôh, droe-droe neubeudôh jak woe paki. Tapi ureuëng uroe nyoe meunyoe kon takira aju meunyoe hana lagu sahampah. Ureuëng tuha nyan meunyoe bak lagu mak kon keuliak peugah. Meunyoe bak lagu sidroe han karu balum seureuta. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka teuhah babah meubleh-bleh mata. Ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu dangdut. Ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu. Hai lam keulawan teungoh pajoh ranub, seupah ranub 200 ngon. Bak lagu babah teuhah, ha, ha. Nyan hana, nyan phon, nyan teuneulheueh. Bèk-bèk lé lôn tanyong, na rencana neujak deungoe lagu. Meunyoe nyan tujuan mak ka jeuet neubeudôh neujak woe. Teuma teuk lam ceulah-ceulah dakwah keuseulingan nyan meunyoe na. Ah, nyan lagèe haba nyan cit, sabab ilôn malam nyoe geuundang untuk jak dakwah. Teungku, mak, jaoh-jaoh hari lôn geutelepon lé Teungku Syukurullah, geujak dakwah. Maka malam nyoe lôn jak keunoe lôn jak dakwah. Man droen meunyoe peureulèe keu lagu, yue tamah seudeukah lagu saboh teuk, barô kutem kheun. Keupeue ka keunan? Idroen neupike teuka lôn peugah meunan sang teungku nyan cit brat that cit nyan peureulèe. Hana ilôn mak lôn peugah lagèe na kareuna Allah lôn jak. Oh, masalah nyan ilôn mak mubacut hana lôn teupike. Meunyoe na geujok, lôn cok. Hana geujok, lôn preh. Hana, hai Bang Zubir, hana trok bak ayat nyan. Oh, meunyoe teukeudi na lôn cok, hana lôn jak woe, hana lôn jak seumike mak mubacut, pih hana lôn seumike keunan pakon, ka lôn teupeue nyan ka iseumike lé panitia, jadi hana tuah lé lôn seumike ilôn. Buka keupeue ka keunan. Habéh lé nan deungoe mantong. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Jadi malam nyoe tanyoe tagrak langkah dari rumoh. Nyoe takeuneuk peuleumah mahabbah, rasa cinta tanyoe kepada seorang makhluk yang sangat luar biasa, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe ka neubeudôh goe. Ka iklik sinyak, kiban han iklik maka neucutip. Ai tanyoe ureueng inong sika lagèe meunan. Daleh pih teungku panitia hana meujan-jan geupeugah dakwah, malam-malam Jumat geupeugah dakwah. Hah? Oh, kon? Oh, lôn pike malam Jumat, malam nyoe. Lé pih nyoe buet sunat mak i rumoh pih na lom nyang raya sunat. Taturi jih enteuk memang meunyoe ureueng ka meukarat keu sunat laén. Cit geubeudôh nyan. Hai meunoe geubeudôh, kadang mungken ka geu-SMS lé cut bang geuh, "Dek, peue ka peukoh lé inan, hai peue ka peugöt lom, ka beudôh ju keunoe." Tawoe, malam pih cukôp leupie nyoe. Jak tawoe, han peue laén bak taéh di rumoh teusipa-sipa aki dua goe saho na samoe na tamah hana awak nyoe saboh teuk. Hana masalah, beudôh ilôn mah hana lôn tham-tham. Oh, neuduek, neuduek, ha, nyak awak. Tapi meunoe, karena malam nyoe mak lam dakwah tanyoe, karena malam nyoe hai mak lam dakwah tanyoe, na sidroe makhluk yang sangat luar biasa, mak. Yang hana bandeng bila dibandingkan dengan makhluk yang laén. Soe teungku, malam nyoe u Dayah Barô, mak, di teungoh-teungoh geutanyoe hadir sidroe manusia, arwah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe mak na di teungoh-teungoh geutanyoe. Pakiban peurasaan teuh? Nabi mak trok teuka keunoe, tapi tanyoe tabeudôh tajak ho laén. Maka singoh lam blang Padang Mahsyar mak. Ai ho neuh. Hana deungoe lé. Lam blang Padang Mahsyar singoh mak watée saát singoh geutanyoe geubangkét lé Allah. Nyoe lôn ceurita keu blang Padang Mahsyar ilée. Watée singoh geutanyoe geubangkét lam blang Padang Mahsyar, manusia nyang peurtama sekali Allah bangkét, Allah peubangkét bak malaikat, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala Nabi Muhammad geubangkét lé Allah, geubangkét lé malaikat, watée saát nyan mak meutuwah, Nabi teudong, óh watée nyan neutanyong lé Nabi. Peue neutanyong, nyoe peue uroe geutanyong lé Nabi? "Hadza yaumul ba'ats ya Rasulullah." Nyoe uroe peumbangkitan. Watée ka geujaweueb lé malaikat lagée meunan peue geutanyong, "Aina ummati?" Pat umat lôn awak Paya Tui? Pat umat lôn awak Dayah Barô? Awaknyan beutôi-beutôi sayang dikeue lôn. Awaknyan beutôi-beutôi cinta dih keu lôn. Pat teuh umat lôn, lôn keuneuk peupayong. Tutong that mak blang padang mahsyar. Dumna teungku tutong lam blang padang mahsyar keunoe nangék. Lam saboh riwayat neujelaskan, di ateueh ulée geutanyoe mak, di ateueh teungkurak geutanyoe sijeungkai deungon ulée teuh mata uroe. Lam riwayat nyang laén menjelaskan mata uroe nyang na di ateueh ulée geutanyoe trok taceuet ngon tungkat nyang na i masjid. Dumna teungku tuum, ilong pi gohlom rasa. Man ka geujelas-jelaskan nyoe tingkat nyoe, bék takheun keudeh lam blang padang mahsyar mak. Bék ceurita ilée keu blang padang mahsyar. Uroe nyoe mak inoe donya, Allah neupeubleuet nyan mata uroe. Mata uroe hana tatudeb bak langét nyang keupadit. Geupeupeungeuh lé Allah bah timang bak cot uroe. Meunyoe teukeudi takeuneuk jak di ateueh jalan aspal deungon tanpa alas kaki, hana silop, bék an sikilo mak meutuwah, 500 meter mantong apok apah teumpat tajak. Paki meunyoe seandai jih singoh mak meutuwah lam blang padang mahsyar. Kalau watée saah mata uroe singoh di ateueh teungkurak tanyoe mak meutuwah. Duroh sang ulée, bijah sang asoe, watée saah nyan tanyoe gayang gaé, tidak tahu ke mana arah kita menghadap. Ureuëng watée saah nyan mupok-pok keu mak meutuwah, na nyang jak u barat, na nyang tajo keudeh u tunong, na nyang tajo keudeh u baroh. Mencari keamanan, watée nyan tanyoe mita kenyamanan. Maka watée saah nyan mak cukup that na weueh lôn putra. Watée Nabi ka neuhôi ummati, ummati, umat lôn, umat lôn. Ramé ureuëng payah tui watée saah nyan mak meutuwah. Lam bangkét watée lam blang padang mahsyar meunurot lôn kalon lam wajah. Karena malam nyoe ka neutem duek di sinoe mak meutuwah. Insya Allah tanyoe akan geupeusapat deungon baginda Nabi Muhammad. Geuneureng tanyoe singoh Nabi mak. Tapi sayang, siribée sayang watée Allah, watée Nabi Muhammad neuhôi geutanyoe ummati, ummati. Kala watée saah nyan mak tanyoe han deuh tadeungoe nan, han deuh tadeungoe panggilan Nabi. Padahai tanyoe tadong geuneureng Nabi. Neuhôi lé Nabi, "Ummati, ummati." Tanyoe watée saah nyan ka geuneureng Nabi, tapi tanyoe han deuh tadeungoe panggilan Nabi. Pho peureuté ureuëng nyan, nyoe keuh peureuté ureuëng, yoh masa i donya, hantom peureunah item deungoe, nyan ôn punyueng ka geubri lé Allah. Tidak pernah enggan dia mendengar bila mana ada orang yang menceritakan sirah nabawiyah. Na ureuëng nyang cerita keu masalah sejarah Nabi, na ureuëng nyang peugah masalah-masalah baginda, ditôb ôn punyueng han ditem deungoe. Maka dahsyat that mak, ukeue jeuet lôn peugah efek jih rayeuk. Tapeulikot dakwah, efek jih rayeuk dahsyat. Karena pakon? Lam dakwah geupeugah sirah nabawiyah. Lam dakwah geupeugah teuntang keulahiran baginda Nabi, geuceurita teuntang Nabi. Tapeulikot han tatem deungoe, singoh lam blang padang mahsyar. Walau malam nyoe hadir droeneuh, walau singoh lam blang padang mahsyar geuneureng Nabi, tapi tanyoe mak meutuwah han deuh tadeungoe panggilan Nabi. Tanyoe watée saát geuhôi lé Nabi, "Ummati, ummati." Tanyoe mak geuneureng Nabi, bahkan dikeue Nabi, tapi tanyoe han deuh takalon Nabi. Pakon dan soe peureuté ureuëng? Nyoe keuh peureuté ureuëng mak meutuwah, ayah meubahagia. Peureuté manusia, manusia yoh masa udeb di donya, mata geubri lé Allah untuk keumalon, tapi enggan dia untuk melihat sejarah Nabi, tapi enggan dia untuk membaca selawat Rasul. Hantom pernah tatem baca cerita Nabi. Nyoe mata nyang geubri lé Allah. Uroe nyoe mantong deuh takeumalon mak meutuwah, tapi singoh lam blang padang mahsyar Allah peubuta. Hati-hati, efek jih rayeuk mak. Maka alhamdulillah malam nyoe, lôn yakin ureuëng gampông Paya Tui nyoe, ureuëng gampông Dayah Barô nyoe, beutôi-beutôi ureuëng nyang meuharab syafaat baginda Nabi. Singoh tanyoe mak tameuharab keu payong baginda Rasul nyang panah, nyang dahsyat tuum luar biasa. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang meubahagia. Sigohlom jiôh ulôn gerak langkah, sigohlom jiôh ulôn tuan peugah haba, sebagaimana kata pepatah, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cin. Pakon hana sayang? Karena hana meuturi. Pakon hana meuturi sehingga hana sayang. Óh teuka meuturi ka pasti na rasa sayang. Óh teuka na rasa sayang pasti akan timbul rasa cin. Keubukti uroe nyoe tanyoe ka gadôh gaséh geumaséh. Keubukti uroe nyoe tanyoe ka gadôh cinta mencintai. Nyoe bak hal positif. Toh salah saboh contoh. Neudong bak simpang jalan. Ilewat moto, wii, wii, wii. Na tan wii peue moto? Ah, mangat tapeugah haba ngon ureueng rot binéh jalan. Wii, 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 tung, mupok. Keujadian mupok paih bak simpang. Beudôh ramé-ramé ureueng payah tu jak kalon, tumpang keuieng kalon. Soe nyan? Hana kuteusoe. Hana kuturi, hana jeuet mat. Yo teuh, dipeudaléh geutanyoe teuh. Nyoe rasa geumaséh sayang kareuna hana lé. Pakon hana rasa gaséh seumayang? Pakon hana rasa gaséh sayang? Diseubab kareuna hana taturi. Meuseundai jih watée takalon ureueng mupok. Watée takalon ureueng mupok, ih, awak dayah barô agoe. Hai, bantu, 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 bantu. Darah ka jipo, tabantu sama-sama. Pakon tabantu? Kareuna tatu. Ho tuoh kadang singoh lôn lewat, lôn lalu-lalu rot nyoe. Mupok lôn, reubah lôn lam parék. Watée takalon, yeh, teungku aneuk iték jih agoe. Ka neuturi maka singoh neubantu, insya Allah. Mak meutuwah, perkenalkan. Anata wa sang desu ka, no namai wa Miswari sang desu. Watashi tashi wa Matang Geulumpang Dua desu ka, arigatou gozaimasu. Belek na muphom nyan. Peue bahasa nyan? Peue bahasa nyoe? Bahasa Jepang. Keu jeuet bèk kapiké teungku hanjeuet geutapeue. Yue jak jok beuet bak mak beuh. Insya Allah lôn kon teukaboe mak. Meunyoe éh tingkat bahasa kon teukaboe, meunyoe na aneuk kuliah Meulayu peutandeng ngon kèe. Hana masalah dumpeue jurusan jeuet. Ilôn kon teukaboe mak, meunyoe éh tingkat bahasa, bahasa Jepang jeuet lé ilôn. Bahasa Cina jeuet lé ilôn. Bahasa Korea jeuet lé ilôn. Bahasa India jeuet lé ilôn. Bahasa Arab insya Allah leupah. Bahasa Cina lôn alhamdulillah jeuet lôn. Tapi syarat, peugah haba jih ngon ureueng bisu. Ah, nyan syarat. Obek lé meunyoe ngon ureueng bisu peumulông droe pih jeuet nyoe. Trok Cina keunoe. Hanjeuet peugah haba bisu. Man na payah tapeugah bahasa Cina. Cih wah cong asya. Hana jiteupeue, hana jideungoe kareuna ureueng bisu klop. Maka sunggoh tapakèk bahasa gaya. Ya, mak meutuwah buka. Keupeue ka keunan, mak meutuwah ayah mubahgia. Ubé ilée ka siap neudeungoe dakwah. Ka siap neudeungoe dakwah? Beutôi ka siap mak neudeungoe dakwah? Malam nyoe geutanyoe tapeurayeuk uroe nyang sangat luar biasa dahsyat, di mana malam nyoe geutanyoe tapeurayeuk uroe Isra wal mubuet. Mubuet Isra Mi'raj, dah teungoh mulod droeneuh pih hana meujan-jan ka Isra Mi'raj. Hana siap lom geupang. Abéh lé hana siap neudeungoe dakwah. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Uroe lahé na. Keunoe ngieng, neuk, keunoe ngieng, keunoe ngieng, keunoe ngieng. Ya. Aci kubah HP teungoh ya. Rantang kah mantong nyang na HP gok dua boh HP hana gak peuleumah. Kubah lé. Teungoh kaputa cit hai na neuk. Bèk lé kaweng nyan, tu kaweng. Ha, kubah lé, kubah. Ah, amai beu ni manyak kana HP uroe nyoe. Tabloe ya? Mak ah? Kok gak-gak kai mak inoe dong? Peuti mama pungo dong. Preh that teuk. Nyoe nyang na HP beuhati-hati, neuk kubah HP lé that. HP Cina pih aloh-aloh keunoe. Itanyoe hak teuganteung, teuh bak HP awak kah teuh gurahi teuh. Muka. Hai ho nyoe. Mak, malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Nyoe nyang jeuet seuôt, nyang jeuet seuôt, 100.000 uang tunai. Ah, rumoh hana tunai, mutang. Tuwoe muphom, hana peue bèk yo na panitia, teunang mantong. Hai ho keuh. Lôn keuneuk tanyong, malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Nan Nabi soe neuk, nan Nabi Muhammad soe neuk? Bèk lé na im droeneuh, nanti lôn tanyong bak droeneuh, seuôt droeneuh. Ai, nan Nabi Muhammad soe? Oh, nan Nabi Muhammad soe? Nyang keuh nan Nabi Muhammad nyan soe? Ha? Soe? Muhammad. Nan ayah Nabi soe neuk? Abdullah. Nan ayah Abdullah soe neuk? Ah? Apa Kasim? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Mak ayah Abdul Muttalib soe nan geuh? Peue sangat neuseuôt? Ha? Ha, neuk ka meuramah. Soe nan neuk? Kan aneuk Aminah. Soe nan? Ha. Meutuwah neuk mak kon Kasim. Hasyim. Bèk nan neuk beuh. Nyoe meunyoe panyang aju-aju meuramah ma keuneuk sayang teuh. Buka, keunoe neungieng. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, mak. Nabi nyang geutanyoe peurayeuk malam nyoe makhluk nyang sangat luar biasa dari segala bidang. Apapun yang beliau miliki sangat luar biasa. Neuk, Teungku neuk tanyong bak droeneuh. Peue Teungku tanyong? Hai, nyang pertama sekali nyoe lôn tanyong ilée ban bandum, mak. Karena uroe nyoe ideologi sedemikian rupa ka itamong lam pelosok desa. Ideologi-ideologi Yahudi uroe nyoe, mak, ka itamong, beuhati-hati. Salah saboh ideologi Yahudi, mak meutuwah, uroe nyoe reutak-reutak ubena, aneuk SD ka payah pakék HP. Jak sikula droen jameun na payah pakék HP. HP teutap. Seumaken canggih, seumaken uroe, seumaken merajalela. Tapi nyang sangat dahsyat, seumaken treb, seumaken luar biasa. Diputa, diobok-obok, mak meutuwah. Generasi bansa beurusak, beureuloh, beuphak luyak. Maka uroe nyoe, salah saboh program Yahudi, ukeue neupatéh bék, lôn ka lheueh kuduek ngon peupendidikan, ngon ketua peupendidikan, inoe i Aceh, ka pernah lôn duek, 2022, bahkan ukeue lheueh nyan mungken neutreueh bak aneuk SD, wajéb pakék HP. Kon HP biasa, HP Android. Nyoe dua droe teuk program ka na. Nyoe program Yahudi. Tanyoe mak meutuwah hana tathèe-thèe. Dum na ék sampoe reuloh hai Teungku. Aneuk lôn jipakék HP tok ibelajar. Dum na aneuk miet ci neupeuleumah bak lôn siat malam nyoe. Meunyoe ka iman HP lé aneuk manyak. Uroe nyoe mak bék jiôh lôn tuan peugah, ubé noe reutak ulée aneuk miet geupeulaloe ngon HP, nyan beukon? Keu sinyoe geupeulaloe na bak YouTube, Upin Ipin. Nyoe mak, bék lé lôn tanyong droen nyang neupeuleumah filem Upin Ipin bak na bangai neukira-kira? Nyan droen seuôt. Keunan ngieng. Meudeh kan jeuet neumiké silapéh meukeunong. Tapeuleumah filem Upin Ipin. Bék lé lôn tanyong bak droen. Si Upin Ipin nyan teuh yah teuh mai? Hah? Nyang na cit roh. Tolong. Yah ngon mai na. Kadang di meutuboh aneuk nyang tatulée pané bijéh ya iron. Kan penonton bak aneuk. Pakon hana geutanyoe tapeurunoe aneuk, maka uroe nyoe ideologi beuhati-hati mak. Salah saboh ideologi lom. Uroe nyoe bak sikula-sikula PAUD. Lakée meu'ah. Nyoe meunyoe keunong ka keukeunong, beuklam lôn tuan peugah haba i Lipah, apa kheun? I Lampahan Takengon. Tho deungoe, Babinsa ideh deungoe. Ikeue jih jukutran. Uroe nyoe salah saboh program Yahudi mak meutuwah. Neuci kalon meuhan patéh bak PAUD, bak TK, pui peurunoe. Taloko suka hati tepuk tangan. Kalau kau suka hati injak bumi, dum, dum, dum. Kalau kau suka hati, marilah kita sama-sama ke tepuk tangan. Keu nyan nyai peurunoe? Nyan nyai peurunoe? Hubé lalu tanyong, peue tujuan ipeurunoe nyan? Padahai guru-guru Islam. Padahai guru ureuëng Paya Doi, ureuëng Dayah Barô, pakon bangai, pakon hana teumike, pakon hana robah mantong. Meunyoe tujuan untuk tapeugalak aneuk miet lagu, pakon hana tatamah, pakon hana tapeubeda. Allah wujud, qidam baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi. Qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah. Meuri-meuri nak beuet. Kan jeuet igantoe nyan mantong. Igantoe keu lagu, meuseue contoh igantoe keu lagu. Anak-anak, perhatikan ke papan tulis, mari sama-sama kita bernyanyi hari ini ya. Keu aneuk miet. Yang pertama iman kepada Allah, teng, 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 teng. Kan jeuet. Kan jeuet lé. Keupeue meusti kalau kau sudah suka hati tepuk tangan? Lagu dari jameun keu jameun, potong bebek angsa, masak kuali. Nyan jameun keu jameun ka lagu, boh peue lagu ipeurunoe. Nyan salah saboh ideologi ipeutamong untuk ipeurusak generasi bangsa. Pakon? Karena aneuk miet mak laksana keureutah putéh, tatuléh mirah han jeuet keu itam, tatuléh itam han jeuet beurubah jeuet keu mirah. Maka neumanyak mak banyak-banyak nyan tapeudeungoe nyang gét-gét. Beda that daerah kamoe idéh. Daerah kamoe idéh i Arab teungku kon keuliak peugah. Hah? I Arab tinggai lé lôn. Daerah kamoe idéh i Arab, keunan ngieng. I kamoe idéh i Arab, peurumoh geuh meunyoe teungoh kamoe teungoh-teungoh mumé. Peurumoh kamoe teungoh mumé idéh i Arab. Nyan i kamoe meupeudeungoe ayat suci Al-Quran. Meupeudeungoe seulaweuet, meupeudeungoe ayat-ayat nyang lantunan-lantunan Al-Quran. Bahkan kamoe seundiri nyang meubeuet, meupruh bak pruet sinyak, meupruh bak pruet ma aneuk miet. Kamoe idéh i Arab. Nyan pih wajar takheun ureueng nyan mumé. Cocok takheun mumé. I tanyoe uroe nyoe hana tajeuet kheun lé mumé. Payah takheun ulu. Nyan kira aju ngon bajèe daster, meuceueng bajèe meukumat pusat-pusat bak bajèe. Ulu ajak jak adé ija. Lé-lé na cocok takheun mumé. Na takheun na cocok. Ah, keujeuet uroe nyoe ka gadah bacut-bacut nyoe keunoe peugah nyoe keunoe nyoe. Hai bèk lé lôn tanyong bak droeneuh, mantong éh neudeungoe lé. Yeh, ka poh 11 lagoe nyoe. Nyoe ka sijeuem mak tapeugah haba. Bèk lé, éh neudeungoe mantong. Bèk lé lôn tanyong nyoe sampai poh padit tapi dakwah mak. Sampai poh padit? Poh 2, poh 1, poh padit poh 2. Poh 2. Beutôi mak éh neuduek sampai poh 2. Beutôi éh neuduek sampai poh 2. Neuduek droe nikée satu bak awai. Thép bagah babah nikot tajam nyoe keu gob. Idroe inan tara neuduek ie meurumpok jieb, kueh meurumpok pike inoe meuyabah na meurumpok uet. Jangan ke mana-mana, tunggu setelah pesan-pesan berikut ini. Nyoe hai. Nyoe keu gob inoe poh 3, poh 2 geuleuh neuteu'oh. Idroe inan tara neuduek neudeungoe. Igob inoe tara geupeugah haba, geudang lom. Ka salah uroe nyoe. Kareman that ureueng deungoe ngon ureueng peugah. Adak meudeh, ureueng deungoe dang, ureueng peugah duek. Kiban taprogram nyoe tabalek di malam nyoe jeuet. Neudang-dang peuduek lom jeuet. Wèk-wèk aki rok inoe nyan muphom jeuem 5 jeuem sampai singoh beungoh ayue peugah haba. Meuka keupeue ka keunan mak ulang bak that lôn keuneuk peugah nyoe ideologi. Hai bèk lé lôn tanyong bak droeneuh. Watèe lahé sinyak, bèk lé na tom melahirkan. Saboh lôn kalon aneuk manyak nyoe niet that nyoe. Meunurot lôn deungoe informasi, uroe nyoe inoe di gampông, Dayah Barô nyoe, KK leubeh 200 leubeh, 300 leubeh sekian. Ah, KK, meunurot lôn deungoe KK leubeh 300 leubeh. Ureueng peunduduek inoe 1000. Nyoe aneuk miet. Hah? Abéh lé. Peue ma yatim mandum inoe, ma, peue ma janda mandum? Ha, na lakoe lé mak? Bèk lé peue pun di rumoh. Neupeuramé ma hai. Bèk lé lôn keuneuk tanyong keunan teupeu. Idroeneuh watèe neumeulahirkan. Watèe lé neumumé ka neumeulahirkan. Ya kan? Sikureueng-kureueng ureueng mumé mak lam kitab neupeugah sikureueng-kureueng buleuen ureueng mumé 6 buleuen. Seutreb-treb that atawa seugaleb-galeb ureueng inong mumé sikureueng buleuen 10 u. Seutreb-treb ureueng mumé mak 4 thon. Habéh lhèe phôn teungak keunoe. Thok nyang mumé 4 thon. Ho neuh? Na nyang geuseuôt. Ho. Ho. Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mak 4 thon lam kandongan mak geuh jeuet keu buet. Jeuet keu buet. Hai bèk peugah keu Imam Syafi'i, meu'èh lôn mantong sikureueng buleuen lam kandongan pih alhamdulillah jeuet keu buet, ka nyoe. Hai ho nyoe. Hai keunoe ni, lôn keuneuk tanyong, idroeneuh biasa lheueh neumeulahirkan sinyak, kuah, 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 iklik sinyak. Peue treuk phôn neupeulaku? Hah? Meurayeuk neuteu'oh peue treuk phôn tapeulaku? Tarzan. Soe yue, ya? Soe yue? Oh, lahé sinyak phôn, nyang phôn tapeulaku bak sinyak tateumanoe ilèe. Tateumanoe aneuk manyak mantong meulabong ngon darah. Oh, ma uroe nyoe teungku na awak nyoe, awak akabit, akeuper, awak bides. Ipeugah lé awak nyan, lheueh tameulahirkan han jeuet teumanoe aneuk miet. Biar ada kekebalan tubuh, han jeuet teumanoe. Takot aneuk manyak singoh meupeunyakét, awak nyan peugah. Padahai jameun jih lahé lam kulah geuti lé mai. Nyoe bebe ka raya teuka ipeugah lé awak nyan han jeuet teumanoe. Nyan bèk neudeungoe ipeungeut ideologi nyan. Beuhati-hati ma, nyan atra gob nyan, kon atra geutanyoe. Model bagian bayi sampôh-sampôh sagai. Nyan kon, teutap teuma. Lheueh tateumanoe barô bak soe tayue azan. Hana peue ngieng, droeneuh agam na azan. Na azan watée lahé sinyak. Lahé aneuk agam geuyue a. Lahé aneuk agam geuyue a. Lahé aneuk inong mubu, tho yue kamat. Lahé aneuk agam geuyue azan, lahé aneuk inong pih geuyue a. Meukeujeuet salah hai droeneuh. Maka teuta-eu aneuk dara uroe nyoe kon keu tiep peugah, i meunasah su azan. Hayya 'alas shalah. Halo, Yang, lagi di mana? Udah tidur belum? Idi, adek rindu kali tuh sama abang. I meunasah. Hayya 'alas shalah. Mantong i halo, Yang. Adek kangon. Pakon? Teungoh azan, teungoh hana irumpok deungoe azan. Pakon? Kareuna yoh lahé phon kon hana geuazan keu kamat. Meukeujeuet teungoh azan hana irumpok deungoe azan. Meukeujeuet jih nyang beutôi, aneuk agam lahé taazan, aneuk inong lahé pih geuyue a. Azan bak punyueng uneun, neukamat bak punyueng wie. Kemudian na doa-doa untuk selanjut jih. Peureulée untuk aneuk beugét até, bék kreueh até aneuk, bék tayue jak u barôh tajok u tunong, tayue jak u tunong ipeuplueng keudeh u barat. Nyan neubaca. Hai mak, di saat idroeneuh watée ka neumeulahirkan, nyan cok aneuk lé neuteumanoe neuazan. Hai Teungku, yah aneuk miet awak nyoe, lagée haba nyan, hai Teungku. Bék an azan Teungku, meuazan hana geuteu'oh. Meunyoe biet na lakoe model-model meunan, bék that neukarat, meuramah intu, efek keu aneuk miet. Meuteuneu'eu hai lakoe teuh. Lagée haba bunoe tapeugah, apa tapeugah, lagée nyan, meunan model apa, beurau seupôt dum lakoe teuh. Jameun pih meunyoe kon ngon Bang Dolah nyan hanjeuet, beumeungon dua balalah nyan cit. Engke jinoe keu ka meuramah kiban peugah teuma. Hai mak, entah kira lakoe han keumah keunarat bék neupaksa. Neuazan lé droeneuh. Bék lé jeuet azan tayong rinau. Jeuet mak, nyang bék neubeudôh droe neujak u meunasah neuazan bak miet. Nyan nyang hanjeuet. Oh, teukeudi lé neumeulahirkan, hana yah hai, ataupun na yah hai, cuman yah hai lagée haba nyan, bék neukarat that, takot meuramah, geutaka lé yah hai teuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Akbar. Hayya 'alas salah, Akbar. La ilaha illallah, Akbar. Nyan meuramah, meuramah mak. Nyoe biet na jamé malée teuh. Allahu Akbar. Lheueh na azan mak neubaca lhée boh kul. Na neuhafai. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lheueh nyan neubaca, "Qul a'udzu birabbin nas." Lheueh neubaca nyan neubaca saboh ayat teuk, "Qul a'udzu birabbil falaq." Lheueh neubaca nyan neubaca saboh surat teuk, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr." Neupruh bak punyueng sinyak mak meutuwah. Lheueh nyan neukamat rot punyueng wie, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Lheueh neukamat neubaca saboh surat, "Iza jaa nasrullahi wal fath." Lheueh nyan bék tuwoe neuh neupeuhabéh deungon seulaweuet. Tujuan keupeue? Efek rayeuk that, aneuk han kreueh até, aneuk teungoh mak meutuwah, insya Allah dijih aneuk akan jiôh daripada zina. Pakon uroe nyoe kreueh ban keue ngon ban likot? Pakon uroe nyoe kreueh-kreueh that aneuk manyak, kreueh that ulée até aneuk miet? Pakon? Hana salah aneuk miet ayah, hana salah aneuk mak. Lôn lakée meu'ah, soe nyang na salah? Ma ngon yah hai tukang peusalah. Nyang peunasrani aneuk, nyang peuyahudi aneuk, yah ngon mak. Bék, peue nyan? Awak payah tui keucangguk ya idi. Bukan. Beugagah beda malang rok. Bukan. Oh, panitia ka, tiap perintah tiga. Buka. Buka. Ah, buka. Lagèe tapeugah abang awak Banda Aceh ya keucanggu. Hai ho lé. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang bahagia. Kita basat deungon lôn keuneuk peugah, buka. Buka, buka. Buka. Buka, buka. Keunoe ngieng lom. Ho nyoe, hai mak. Nyang tanyoe lôn peugah tujuan aneuk mangat jroh. Engkah, gisa bak sot. Lôn keuneuk peugah putra bunoe, hai neuk nyang lôn teungku, nyang lôn keuneuk tanyong bunoe kon nyan. Nyang lôn keuneuk tanyong bunoe, tanyoe malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Bèk itamong ideologi, mak. Nyoe bèk itamong ideologi, lôn tanyong bak gata-gata hai aneuk meutuwah. Droeneuh mak jeuet sineuseuôt hana masalah, gata-gata aneuk nyang na lam dayah silahkan seuôt hana peue-peue. Yang pertama sekali, yang membesarkan, yang mengagung-agungkan hari kelahiran Baginda Rasul, soe phôn that nyang peurayeuk uroe lahé Nabi? Ci tunyok jaroe, péng 100 ribèe bak lôn. Heuh. Soe phôn that nyang peurayeuk uroe lahé Nabi, soe? Oh, nyoe? Abu Lahab, soe lom? Meuturi that ngon Abu Lahab. Beutôi mak jawaban droeneuh salah. Ah, bèk lé, Abu Lahab na pernah geupeurayeuk uroe lahé Nabi. Watèe lahé Nabi, Abu Lahab seunang até geuhaneuek keumuen lahé, geupeumeurdeka saboh lamiet, nan jih Soe nan jih? Heuh, soe nan lamiet Abu Lahab? Suwai. Ah, neupeumeurdeka lamiet saking seunang lahé aneuk keumuen. Tapi Abu Lahab nyan pajan na geuh, baroesa ban na geuh. Ai mak, bubé lé na neubeuet-beuet kitab, na neujak-neujak bak beuet. Yang pertama sekali Allah menciptakan adalah Nur Muhammad. Jauh-jauh hari sebelum Allah menciptakan laôt batat kayèe batèe, termasuk cangguek purèe, sigohlom neupeugöt nyoe lé Allah, jauh-jauh hari Allah telah mempersiapkan, telah Allah ciptakan sebuah nur, yaitu nur baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terjawab sudah, ternyata nyang peurayeuk uroe lahé Nabi yang pertama sekali adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mak, manusia yang pertama sekali Allah ciptakan, manusia yang pertama sekali Allah peugöt, soe nan geuh, mak? Soe nan geuh? Manusia yang pertama sekali Allah ciptakan nan geuh Nabi Adam alaihissalam. Óh lheueh neuciptakan lé Allah Nabi Adam, Nabi Adam neupeurtempatkan lé Allah lam syeuruga. Saboh siuroe mak Nabi Adam neukalon dalam syeuruga na dua boh ticém. Ticém lam syeuruga teungoh dikikuk-kikuk, teungoh dimeunari-nari, teungoh dimeujogét-jogét dua. Geukalon lé Nabi Adam, neukheun lé Nabi Adam bak Allah, "Ya Allah, ya Allah, neubi ya Allah ngon lôn saboh ya Allah, beulagée ticém nyan na ngon soe peugah haba, na ngon soe mayang-mayang, neupeugöt ya Allah saboh ngon keu lôn," sehingga neuciptakan lé Allah sidroe ngon Nabi Adam, bahkan jeuet keu peurumoh Nabi Adam, yaitu Siti Aisyah. Siti, inan keuh mak meutuwah, neupeulahé, neupeujeuet lé Allah Siti Hawa, ban ka neupeujeuet Siti Hawa, watée saát Allah lheueh neupeujeuet Siti Hawa, lagak that mak Siti Hawa tari, ya Allah ya Rabbi. Kon lagée awak payah toi. Awak dayah Rabo nyoe, awak dayah Barô nyoe, watée taeu ladôm muka sagai putéh. Peureuseh lagée awak Idi, putéh muka itam aki. Pakriban han putéh teuma budak keli mai labo bak muka. Teuh taeu juroh, tapike cukôp tari, teuh tajak toe lagée burông hi. Aneuk dara uroe nyoe ka neueu keudroe neuh. Oh, meunyoe keu fashion, Allah, hanjeuet teuingat. Bak soe kalon, syahra mai ni kita Willy. Ikalon nyanyi Nikita Mirzani. Heeh, pada awak? Oh, lé-lé, heeh. Ideh contoh. Maka watèe hireuen uroe nyoe, aneuk manyak neudara-neudara uroe nyoe, watèe bloe bajèe, bloe sipupu pakaian nyan kalon bak HP. Biar update gitu loh. Pudumpu-dumpu kalon bloe bak HP, kalon atra ithok lawak nyan. Ih, Syahrini, Syahrini, duri mak Syahrini. Syahrini. Hai nyang keu lagu nyang bak TV nyan. Peurumoh si Thonan ni Robin na ni. Ih, Syahrini, ih, Syahrini, lôn peugah ih, Syahrini lé. Ih, Syahrini, ih, jih ithok bajèe lagak-lagak, cocok ngon peunampilan, cocok ngon péng tamong. Tiga ithok bajèe di jih nyan, saboh-saboh style bajèe paleng kureueng. Hai meunurot lôn informasi dan meunurot lôn cakap dua lôn meunan lah leubeh kureueng. Informasi paleng ubit di Syahrini nyan dipakèk bajèe mak paleng ubit. Paleng ubit nyoe bahasa tapeugah 50 juta. Ya, aneuk geutanyoe 50 ribèe silop-silop ka meurumpok. Teuma sipu sagai beda, watèe ijak keunan ulèe glé ikheun bak ureueng meukat, "Bang, ilôn bang, neubi bajèe bang, bajèe Syahrini bang. Baroesa siat na iteubiet bajèe Manohara. Meukuprak bajèe nyan lagèe bajèe layang nyang hana trajèe ka na. Nyan bajèe nyan raya kôb raya nyan ka laju hana meupat itu sapai, teuta-eu meunyoe dari sadeh sideuh ju bulèe geutik lagèe empang geunipo." Nyan meunyoe model-model ureueng inong pulang pijut geugeutôk bajèe nyan tinggai taboh trajèe tapeuék lam angén. Bajèe Manohara. Hana nyan bajèe Syahrini, watèe ijak u keudè lakèe bang neubi bang bajèe Syahrini. Ithok lé aneuk geutanyoe watèe ka ithok mak-mak eu teuh watèe ijak keunoe neungieng, keunoe, keunoe neungieng. Nyang hai bak ijak thi, thi, thi. Keunong silop sipatu ahak jak bak pesta, tah cèt lam geuneupit. Nyan jak peugah haba tilok-tilok alang, ih lôn tinggai di Payatoi. Teuijak ta-eu meulikot bit-bit cukôp hi Syahrini watèe iputa keu ka hi jak kuprak. Mubu di dika. Nyoe hai, meuka keupeu ka keunan lôn keuneuk peugah bunoe Siti Ha. Tari Siti Hawa mak luar biasa hana bandeng. Walau watèe neudeungoe nan hi gura sangen hi meutuha that, tapi luar biasa cantik. Ah lheueh geukalon lé Nabi Adam Siti Hawa nyang ka lheueh geupeugöt lé Allah, tari that-that geurungkhom lé Nabi Adam. Geurungkhom nyang bak ukuran bahasa tanyoe peugah, nyan ban bak geurungkhom, geuseutop lé Allah, "Adam, stop!"